fábrica. Por puszka, akkor merek. Ó, oh. Ja. Ekki búið. Ég myndi að halda það, þannig að nú skulum við taka brauðið. Það var... Manni eitthvað. Brauðið, brauðið. Hæðu, við erum bæði blind. Það manni eitthvað. Hér erum. Það var þarna, ég var bara búin að sleppa. Ó, þessi hér. Já, þannig. Ég hélti þetta var áfram. Þetta. Ég er góður. Já. Svo brauðið. Stopp. Fyrir þess. Já, heyrðu, ég ætla að hjálpa þér.